Мускавра финансистсен пиллӗкмӗш форумӗ иртрӗ. Унта Раҫҫей экономики тата финанс тытӑмӗнчи улшӑнусене сӳтсе яврӗҫ. Пухӑннисем умӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та сӑмах каларӗ. Республика опычӗпе паллаштарнипе пӗрлех паянхи лару-тӑрура усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсене пулӑшас тӗлӗшпе сӗнӳсем пачӗ. Мускавра ҫак кунсенче наци телекуравӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӗҫлерӗ. Форумра пулса иртни ҫинчен Регина Кубайкина корреспондент тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Раҫҫей экономики ҫӗртме уйӑхӗнче пандеми умӗнхи шая тухнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫӗршыври финанс аталанӑвӗн стратегине йышӑнасшӑн. Ӑна ҫитес вунӑ ҫула палӑртӗҫ. Тивӗҫлӗ канурисене, сахал тупӑшлӑ нумай ачаллӑ ҫемьесене малашне те пулӑшатпӑр. Пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри – экономикӑн хальхи шайне упраса малалла аталанма майсем тӑвасси, терӗҫ форума хутшӑннисем. Это была тонкая грань между тем, чтобы сохранить жизнь и здоровье населения Ҫынсен сывлӑхне, пурнӑҫ шайне тивӗҫлӗ шайра тытса пыма пулӑшасси тата ҫав вӑхӑтрах бизнеса аталантарасси. Шӑпах ҫак ыйтусене татса памалла пулчӗ пирӗн Чӑваш Ен Правительствин ҫак йывӑр тапхӑрта. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев йышӑннӑ планпа килӗшӳллӗн пирӗн экономика ӳсӗмӗ курӑмлӑ. Ҫак кӑтартупа эпир ытти регионпа танлаштарсан тивӗҫлӗн курӑнатпӑр. Ҫӗршывра пурӑнакансене укҫапа тӗрӗс, перекетлӗ усӑ курма хӑнӑхтармалла. Экономикӑна пӗтӗмӗшле епле аталантармалла? Финанс тытӑмӗпе ҫыхӑннӑ ҫӗнӗ технологисене мӗнле хута ямалла? Ку тата ытти ыйтӑва хускатрӗҫ форумра. Президент гранчӗсен аталанӑвӗн фондне улшӑнусем кӗртме сӗнчӗҫ унта хутшӑнакансем. Статистика тата тишкерӳ ҫӑлкуҫӗсемпе усӑ курса пӗрлехи тытӑма хута ямалла. Ку енӗпе тӗпчев ӗҫӗсене ирттерни питӗ вырӑнлӑ терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев форума хутшӑнакансен умне тухса калаҫнӑ май. Сӑмах май, Чӑваш Енре пилот проекчӗ ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Раҫҫей Финанс министерствипе, Тӗп банкпа тата Раҫҫейри банксен ассоциацийӗпе тӑватӑ енлӗ килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Вӑл пулӑшнипе республикӑра финанс пӗлӗвӗн центрӗ, ку енӗпе финанс пӗлӗвне ӳстерекен волонтерсене хатӗрлекен центрсем уҫӑлнӑ, координаци канашӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Республикӑра шкул саккинченех профессиллӗ тата аслӑ пӗлӳ илекенсене укҫа-тенкӗпе тӗрӗс усӑ курма хӑнӑхтарса пырассипе тӗрлӗ проект пурнӑҫланать. По программе инициативного бюджетирования Чувашской Республики Халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа республикӑра юлашки ҫулсенче 3 000 ытла проект хута яма пултартӑмӑр. Калӑпӑр, 2021 ҫулта ҫеҫ 700 ытла ӗҫ пурнӑҫа кӗрет. Ун валли ҫулталӑка 700 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Кӗҫех тӗрев укҫисене тата ытти социаллӑ пулӑшӑва республикӑра пурӑнакансен пӗрлехи онлайн-лапампа усӑ курса илме пулать. Ӑна социаллӑ казначейство йӗркипе тӑвасшӑн. Ку ӗҫе Раҫҫей Пенси фончӗ тата налук службин управленийӗ йӗркелесе тытса пырӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Павел Иритков.